Saluton! Ni parolos hodiaŭ pri tiu nova libro pri Hector Hodler. Ĉi tie vi vidas la kovrilpaĝon de tiu nova libro kun memportreto farita de Hector Hodler, ĉar Hector Hodler studis pentrarton kun sia patro Ferdinand Hodler. La titolo de la libro estas Hector Hodler, Pacisma sinteno. Kaj tiu libro provos prezenti ĉiujn facetojn de tiu personeco de Hector Hodler. Tiu libro venas en serio. Ĉi tie mi povas montri al vi tri librojn de tiu serio. La kvara libro mankas al mi. Estas renkontiĝo inter Ferdinand Hodler kaj Courbet. Kaj supozeble la libro pri Hector havos proksimume tiun aspekton. Kaj interne mi montras tiun, vi vidos la kvaliton de la eldonaĵo. Tiel estos la libro. Kaj ni havos la esperantlingvan tekston kaj la franclingvan tekston. Kaj se estas aludoj al pentraĵo de Ferdinand Hodler la patro aŭ de Hector Hodler la filo, tiam kompreneble aperos la bildoj. Planita ankaŭ estas eldono kun Esperanto kaj la angla. Tio venos. Do jen kiel aspektos la libro pri Hector Hodler.